сөзлеріндай сөзлері бар. Көздеріндай көздері бар. Сөзлеріндай сөзлері бар. Көрдім десем юзуну, сана бензер юзлері бар. Сана бензер юзлері бар. Сана бензер юзлері бар. Ай гиді оғлан, гүзел оғлан, қарағышлы бірданем. Ай гиді оғлан, гүзел оғлан, қарағышлы бірданем. Әжәйіп ер, ве бізім бөлі гүзел шыңымыз, ве кейфіміз көтерілді. Бізім санамызға Алиме Мұстафаева. Сәлем алейкум, хош келдіңіз, келіңіз, отырыңыз енді. Ве ондан да ғайры бізім телесержілеріміз. Бұл инсан сізіні ярында қуандыражақ. Бірінші бізім мұсафырымыз бар еді, өзінің ерінен бізіні гүзел ярынға дәвет етті. Мен белесем Алиме ханым да ярында чықшта болына жақ, доғыр ма? Шауа. Нелерін анда тақдим етелексіңіз қысымет олса? Селам алейкум, студия. Сабалар қайырлы олсын, саба шерфлеріңіз қайырлы олсын. Сізіні көрдім бүгін... Бізде сізіні көрдің, сізді еріңізді түгілем. Бек қуандым сізді сабадан. Бөле бір сүрприз десем олажақ. Сағы олыңыз, бізге гүзел кейфіні бердіңіз, бізіні ұянттырдыңыз десем... Мен инанам ке, сіз ярын ненен бөле бізім ватандашларымызны қуандыра жақсыңыз? Иншалла, яны түркілерінен қуандыра жамыз. Яңылышмасам, бөле сіз санатқа яңы оларақ тешіріп бұйырдыңыз. Чоқтан берлі бұл санатнен оғырашасыңыз? Асылында, мен 12 яшында олғанда, бөле ішіме біршілер кірді, мен істей музыканен оғырашымаға. Ама 12 яшында... Фортепианода чалмай істедім, анам айтақ, үнді вақыт кечті, заман кечті. Не олса, мен кеттім мектепке, ма айттылар, сәденді қарсын. Менді анда мудирін одасында ағылама башыладым. Сон кіре бір оджа, айта қызым, не олды, не үшін ағылайсын. Айта, мұна бөле шилер олды, пек істейм чалмаға, огренмеген. Ербішені япмақ кештегіл, бөлі инсанлар сізді алдыңызда олса, сон бірінші еріңіз қатыраңызда мы? Сон білесіңіз, олі біршілер пейда олды, мен бірақтым музыка мектебіні. Ербір мектепте ерладым, севдім ерлама, университетте ерладым. Ама Қырым татар ве түрк бөлігіне кірдім оқыма, анда да ерладым, олимпиадалар олса ерладым.
күштер вақыт. Ер бір бөле төгереклерінің гүлдестесі олып. Оның көзін аштым ернен башлана. Сіз Чөкша қырым татар тілінде ерлайсыз, оғыру мұ? Чөкша қырым татар тілінде ерлайым, классик ерларыны ерлайым, эстрада ерларыны ерлайым. Демек, сіз ана тілі қырым татар факультетіні бітірген олсаңыз, сізде мүкемел тарзда ер бір шиырыны яза білесіңіз, оның бір ажайып ерге. Это қысмет олса, иншалла. Машалла, ве халқ ерлары, нені бегенесіңіз мұна халқ ерларымызда? Халқ ерларындан бар пек өле гүзел, әскі қырым татар түркілері бұл татарлығым, керем. Керем түркісіні... Естесеңіз, бір бүйетіні бөле сізге ерлайым. Керем. Бұ дүнияда үш несінеден қорқарым аман бір Пек гүзелі, машалла сесіңізге. Пек әскі қырым татар түргісі, оны бейтлері пек чоқ. Машалла башқа вақытта сізге ерлайым. Шымды мұна Елбаш байрамының арефесінде сізіне чоқ ерлерге бөле чағыралар мұ? Насыл бөле ерлерде бұлындыңыз соңғы вақытларда? Бақчысарай Ахмеджит, пек ұзақ кетмейім. Бақчысарай Ахмеджит еллары. Үшінкі іште бар, ішлейміз, өйтін. Насыл үшіні бедересіңіз? Оджалықтыр. Оджалықтын бедерем, ама шымды біраз вазгечтім. Мен музыка албердім, музыка оджасы чалыштым. Пек балар мені севді, бұл пек гүзел, мен десем. Мен оларын пек севдім, ама шымдалек біраз тоқталындым. Түкеніміз бар, түкенімді чалышам. Айшық вақыт істейімі айырма өзіме. Ерларыма, ой үшін шымды бөйле. Мен білесем сізді инсанларымыз, яғни ем музыка сасындан бөле яқшы бүлген ве ана тіліміздің гүзел таршыда инкішаф еткен оджалар олса, милли мектеплеріміздің бөле инкішаф етші пек мұйымдыр. Чүнкі бөле 44-інші мектебіміз ашыла жақанда істегіңіз еқ шалышмаға. Иншалла, қысмет олса. Мен білесем бүгін біздің мудерлер көрежек ве... Ербі шейіңіз олар ве, ондан да ғайры музыкадан башқа аятит жерияныңызда ненен оғырашасыңыз? Бош вақытларыңыз. Білесіңіз, бош вақытларым іч. Ақылымда еқті. Олды, олманды, үште өле еқтір. Ер вақыт чалышамыз. Білесіңіз, бір өле айталарда, перемена тұрда и есть отдық. Үш жерияның деңіштірмек, сізге ратылықтыр бұл. Пек мерақлы ве, ондан да ғайры, мұна, сіз әрбір инсанның бір табиат бөле, оңа күч бере, яда бір айлесі, сізіні бөле ғайретінен сізге күч берген шейлер бұл недір? Әлбетсе бұл бұрыншден айлем, анам, қардашым, татам. Ве бұзың гүзел қырымыңыз, чүнке келедек ғымыз, иншалла. Барлақ олайжақ, біз қырым татармыз, біз әр шиыны елға қойыжамыз. Біз мұнда олмақ керекміз, мұнда тұршымақ керекміз. Бізлер яратыжылығымызны оге алмасақ кім етеджек? Ой үшін бұны бек түшінмей керек. Шымды чоқ бөле политик шейлер ола, мен десем бұна бақма керек ме? Керек чалышмаға өзлеріміздің күзел көстермеге. Анда әршілер иншалла яқшы олайдық. Көргеніңіз кебі сіз пек қырым татар халқыны, қырым татар ерларыны атты әске қадеми ерларында білесіз. Сізден таныштық манап чоқ әретте қалдырасыз, сесіңіз, сесіңізді күче ве асылында қырым татар халқының векілі оларақ сіз ғұрырғы ле айықсыз. Асылында сізіңіз
Мені сұрамаға істеледік, ама Гүзел сөзлерін айтты, оның бөлі Илхамы. Бе бөлі Бақшысарайдан келдіңіз. Бақшысарай шыйры пек Гүзел, шымды анда насыл ава? Бақшысарай суық. Суық, қарлы, мөджізеви. Қарлы, әрші суық, әрші яқшы. Иншалла, қарларда. Бе сұрамаға істеледі, мұна сіз бірінші еріңізіні иджра еттіңіз, бе сізіні бірінші оларақ кім сізге бөлі өз фікірлеріні айта? Яқынларыңыз, досларыңыз, ана-бабаларыңыз? Ана-бабам, анам, бабам рахметлі олды. Анам, татам, оджам, мені оджам бар, Наджия оджа, ханым Бақшысарайда. Бұл халық түркілеріні, ескі қырым-татар түркілеріні, ол маңа ашылатты, ол маңа оғретті. Мен чөк Наджия ханыма тешекірлеріні білдірем. Чөнке бұл пек бұйук бөлі іш. Бізде ефатшық, балачықларымыз, олар ескі қырым-татар түркілеріні ерламаға істейлер. Олар өлі, жүті, бұтам дес айтқан көбі финти-винти семелер. Олар ескі қырым-татар түркілеріні. Чөнке бұл оджа. Оджан да юрегіне қойды бұл севгі, севгіні. Ой, чүн бөлі, жүті, оджа ана көбі өзге, кінде ана көбі. Қорантаңызды да бір ижади инсанлар бар мы кімді? Беселі түркі айтая да, да бір шілер? Мені татам Эльмаз Ипекчиева, у мені татам ола, ой, кемане альт устасы. Бекім берабелікте сізге. Е, білеміз. Да, чала кемане. Берабелікте бір ажай видео левханы япмаға тұршасыңыз мүм келеджекте? Бұ фікір, кемірімнің табиады, Бақшысарай аралықлары, ебет, сіз бе екеуіңіз, бек мен білесе. Қардашым да ол, бек севе ерламаған, ғырғыланам. Бабам рахметлі, ода аккордеон чалды. Демек, сіздің қаныңызда бөлі, тамырларыңызда бөлі қан юре, ве сіздің кележегіңіз сізде бар еді, ама сіз бұны 12 яшта тапқан олсаңызда, шынды мен білесем, пешман олмайсыңыз, чүнкі сіз өзіңізді яңыдан жанландырдыңыз. Мені бітам, бабам тарафындан, анамда біталарымыз, олар ерлады. Ой, чүн, олар, жүті бөлі... Айлеви мүйтте. Бітам... Пек ескі қырым-татар түркілеріні ерлады, анам да ерлады. Сіздің арсыларыңыз, істеклеріңіз нен бағылы? Мені бірінжіден істейі мен халқыма, халқыма чалышмаға, халқыма балаларымызға істейім. Білгі бермеген. Әлбетте ожа оларақ сіз бөле біздің халқы ерларымызны түрлі, Инкишаф етерсің? Иншалла, өгренмей керек, Наджи өжамыздан, башқа өжаларындан өгренмей керек. Бұл білгілеріні керек балачықларға. Әрші япмақ керек, бізің қырымымыз бөле гүзел ұлсын, әрші яқшы ұлсын. Әлбетті яқшы олажақ, әзестелі сәрділер, ярын декабрының 24-інде Қырым-татар театрымызда бөлі инсаларымызның ерларынен таныш олажақсыңыз. Шу фұрсаттан файдаланып, мұна елбаш байрамы яқынлашмақта, бе біз 2016 сенесіні ұзатып, бөлі 2017 сенесіні қабул етеміз. Бұл елда сізнің бөлі бізің телі сәрділерімізге насыл тілеклеріңіз? Сайғылы ватандашылар. Кележек Илбаш байрамы хайрлы олсын, эпімізге берекетлі олсын. Эвімізде, әр вақыт севгі мүйітті олсын. Бір-бірімізні ұрмет әтейік. Бұл бірінжден ұрмет әтейік. Бе сабыр әтейік. Иншалла әрші елінде олажақ. А сізден бөлі 2017 сенесінде бөлі яңылықларыны беклей білеміз ма? Иншалла, иншалла, чоқ істейм, яны түркілер қысмет олса язмаға. Қысмет олыр, сағылыңыз келгеніңіз үшін, біз сізіні бұл студияда әр вақыт беклейміз. Сәттілер тілейміз үйжадыңызда, біз білеміз ке, сіз Қырым-татар халқының, Қырым-татар халқының құрылығы жас, чоқ үйіксек сейвейді көстерерсіз. Қысмет олса, сәттілер тілейміз.
Бөлелік нен азиз телесержілер, әлбетте халқ ерларымызның бөле аманасы ве кенгілігі біз үшін пек мерақлыдыр, чүнке тарихны білген инсан ос аятыны керкін жерианда инкішаф еті бөле. Ама сабыр, сабырлық та бұл инсан заты үшін мен білесем кенгілік ве оның дүрегі не қадар сабырлы олғанын, яғни оның әрбір қиыншылыққа бақмадан, вақытның бөле чөзмесіне бақмадансыз бір шейіні беклейсіңіз. Ама ұнытмаңыз, әрбір шей яқшы, ама дүниада түрлі шейлер ола біле ке, сіздің ярдымызға башқа инсанлар да мұқтаждыр, доғры ма? Доғры, әбет, әр вақыт сабырны айтқан кебі сабырның түбі сары алтын. Мұсылманларда да, динде де айтыла, сабыр еткен инсанға әр шей олар. Әр шей өз вақында келертек беклемек керек. Біздің бөле жұма күні әр вақыт тақдим етілген рубрикамыз садақа, оны сейретіңіз, өз ярдымыңызны көстермеге ұнытмаңыз.